Siema. Cześć. Dzisiaj nietypowy odcinek. Będziemy pokazywać twarz. No już pokazywaliśmy, dobra. No, na niektórych Siema. Cześć. Dzisiaj będziemy grać w Monopoly Games. dopiero co przyszło. Tak, właśnie. Ja do niego przyszłam. Przed chwilą. Przed chwilą i on to rozpakował i mówi, Jula, chodź, my nagramy. No, Patrzcie, jeszcze tego nie otwieraliśmy, więc nie wiem co w to jest. ogóle. Wcale. Wcale. Ja muszę się zmieścić. Więc będziemy teraz dzisiaj w to grać. Dobra, otwieramy. No Maciek, już widzimy postacie, które będziemy. Patrzcie. Są takie postacie. Takie, może nie widzicie, bo ja wam tu zasłonię światło. Nie widzą. Ale później pokażemy i tak. Później pokażemy. Ja Otwieramy. się nie mieszczę. Dobra. Wow. Do- Na sam początek rzuciły mi się figurki. Tylko to. Ale Już trochę wam się pudełko podarło od tych figurek. Jest trochę popsute, bo to w podróży było. No. Jest trochę popsute. Patrzcie. Mario. Figury. Mario. Siema. Pionask. Mario. Ja drugą. Daj, ja drugą pokazuję. Dobra. To sobie bierz księżniczkę. Ale i tak nie Pikaj. Czy jak ona tam miała? Daj to! Gówniana księżniczka jest mocniejsza od nas. Gówno to jest. wyrwał. Zobaczcie, Maciek to wyrwał. Dobra, jest. wyszło. Jest księżniczka. Jakaś tam Maj. princes. Siema. Okej. Teraz ty? Następny. Tu se stoją Tak, tutaj przed na... wami. Ale i tak ich nie widzicie. Tabletem nagrywamy. Widzicie? No bo czym innym. Może nie zauważycie? Nie, tak nie. Nagrywa się? Nagrywa. Ała. Jakie ale? Dobra. Jest taka No i żaba. ten jest też fajny. Czekajcie, gdzie on jest? Tu. Piti. I... Małpa. Ja na niego ostatnio kiedyś mówiłem ten. King Kong. King Kong. Dobra. King Kong ostatnio. I kosteczki oczywiście. No kostki. Kostka jedna zwykła z numerkami, a tutaj mamy różne takie... Moce chyba. Tak, moce. Tu są. Tak, jakieś Tak, to są moce. To są moce, patrzcie. takie żółwiki różne, jakieś Wiki, złodzieje, wszystko. Takie powóz. Słabe. Dobra, mamy też planszę. Plansza. Instrukcja. Tu jakieś obsługi. karty, Jakieś karty. które się po drodze oczywiście rozmieszały. Właśnie, ale tu chyba było tak. Okej, a pod spodem hajs. Musimy to teraz wszystko wypchać. Było się wypchało po drodze, bo wiecie jak to? To jest taka To jest instrukcja. długa. Bardzo długa. Będziemy czytać. Nie? Ja rozłożę planszę, gdzie jest ta plansza? Co ty robisz? Gdzie jest plansza? Gdzie ty włożyłeś tą planszę? Gdzie jest plansza? Tak. Ja to rozkładam. Moje. Nie, No i teraz sprawdzamy planszę. on Czy mi o jest tym- fajna? on mi o W tym ogóle wczoraj się opłaca. On mi o tym wczoraj powiedział i ja też się ucieszyłam. Przyszedł SMS do mamy. Patrzcie. Taka duża mapa. Ja może wezmę. Się posunę, byście widzieli. Patrzcie. Tylko ona chce chyba kupę. No tak klęka przed wami. Jest czarna z tyłu. Tył, czarna. Oczywiście. Dobra. Rozkładamy planszę. Składamy. Tak, żebyście widzieli. To są jakieś karty. Aha, to są moce. Dobra. Ja dzisiaj biorę najsłabszą dziewczynkę. No tutaj, żebyście widzieli. To jest tutaj. Dobra, to ja biorę King Konga. King Kong. I
chyba to się robi tak, że jak mamy te karty, to się bierze chyba kartę, jak mam King Konga, to mi dajesz King Konga. Dobra, tak będzie najlepiej. Tylko hajs. Aha, nie, dobra. Bossy musimy jeszcze wstawić. I tutaj jest idź do więzienia. To jak, Mamy więzienie. to jak tu staniemy, to idziemy tu. Tak, To bo- jest... Czekaj, ja wam pokażę. Dobra! Tutaj mamy idź do więzienia. No i tutaj jak mamy idź do więzienia, to idziemy tutaj. To? Tutaj. To? Jestem. A, sorki, mamy katar. Mamy katary, mamy jakieś zapalenie czy coś. Trochę przesunąć was. No, bo mnie nie widać. Okej, i tak nie musicie nas widzieć. Tak, Więc nie mamy musicie nas widzieć. od Ja... No nie gadaj, że księżniczka wygra. No księżniczka jak A, Aha, na karty i bossy. i Żebyśmy nie bossy grali. są. Daj mi moją moc, bo tu ja rozdam może moc. Ja, co ty robisz? Nie, Daj mi księżniczkę. weź se. Tu masz księżniczkę, a ja mam tutaj. King Konga bierz. Mam King Konga. Musimy teraz Kung, przeczytać Kung. nasze moce. Dobra, ja szybko czytam. Dobra, czekajcie. Musimy nagrać. Kto pierwszy? Ja. Dobra. Zdolności Super Start. Wykradnij po 3 monety od każdego gracza. Doładowanie. Jak będziemy mieli wszyscy gracze oprócz ciebie opuszczają po 2 monety, czyli dają mi. Tak? Upuszczaj, to na przykład... Ja na przykład stoję tu. Na przykład gdzieś, I- sobie stoi i No. on musi tutaj sobie dać Czas na tutaj. księżniczkę. Księżniczka ma pierwszeństwo. Dobra. Zbierz z banku czynsz za każdą nieruchomość, jaką posiadasz. Zdolny superstar. Doładowanie. Wybierz dowolnego gracza, który musi upuścić 4 monety. Czyli ja. To jest doładowanie. Dobra, to kto zaczyna? Od najmłodszego. Mamy po tyle samo lat, ale jeszcze miesiące, więc ja mam 8 lat i miesiąc. Ja nie wiem. Ty masz więcej niż miesiąc. Masz gdzieś chyba z 8 miesięcy. No to ty zaczynaj. Ja zaczynam, Proszę bo bardzo. jestem młodsza. A bossy! Bossy? Bossy! Na początku Bossy. też trzeba walczyć z bossem, to ja pierwsza. Ja walczę. Ale czekajcie. Poziom 5. Znaczy 3. Walcz. Z księżniczką, już wam pokazuję, taka księżniczka, boss za 30 monet. Muszę, W banku oczywiście. tutaj co muszę zrobić? Rzuć 4 lub więcej, aby wygrać. Muszę rzucić 4 albo więcej, Dobra. żeby wygrać. Ja walczę. Daję ci teraz nieszczęście. Dawaj. Nieszczęście ci dałem. Nie żyła. Wygrałam z bossem i mam 30 monet. 10. 20. To na razie początek, to mało monet. 6 monet. Mamy tak, mamy piątki, Możemy sobie ustawiać wszędzie. piątki i jedynki mamy monety. Dobra, jeden do ciebie leci. I ta karta, Zobaczysz, że ja wszystkie pokonam bossy. i ta karta idzie do mnie. Rozstawiamy sobie bossy. Gdzie chcemy? Ja chcę. Gdzie chcemy, zostawimy bossy, jak walczymy już z bossem. My nawet tego nie otwieraliśmy. No nie. Tylko oglądaliśmy różne takie jakieś tam No, trochę nam się filmiki. podarło. Ten hajs tylko wyciągnęliśmy i... Ale tak to nic nie widzieliśmy, tylko pieniądze wyciągnęliśmy, bo tak nas kusiło. No, chciałam zobaczyć jak ten hajs Teraz wygląda. Maciek. 1 i... Skorupa! Dupa skorupa. A ja wtedy też miałam 1. Ja miałam wtedy 6.
Ale to był boss. A no. To nie. Aha, i jeszcze mamy takie... Dawaj 3 monety. Musi się tu nie dać piątala. No. No i też mamy takie wysokie słupki z takimi strzałkami, czyli że ruszamy się na taki słupek dalej. Jedynka. I jedynka i złodziej. Zabieram. Jest mój boss. Jest mój boss. Wybrałeś mi bossa. Jezu, nieważny jest boss. Okej. To teraz jedynka, jeden. Siema. Musisz... Dobra, księżniczka cię teraz dojedzie. 6. I skorupa. A tu się... 3 monetki, to piątka. Trzymaj. I Teraz... walczę z bossem, poziom pierwszy o 20 punktów. Dawaj kostki. I ile musisz rzucić? Musisz Czekaj, daj. wyrzucić 3. Wyżej trzeba było więcej, aby wygrać. Dobra. 4. No i 20 punktów. To jest takie łatwe. Ej, jeszcze jest boss finalny, za którego dostajecie 3. 100 punktów. No, Wow. dawaj mi kostka. No i teraz jedynka będzie. No i co? I kasa. I się ruszam tu, bo byłam tu. Dobra, mnie to tam nie szkodzi. I jeszcze z bossem, bo jestem tu. Drugi. Poziom Bez nadzieja. drugi. Wyrzuć 4 lub więcej, aby wygrać. Zostawię jedną monetę, to czyli piątaka. No dobra, muszę rzucić 4 lub więcej. Po 3 razy możemy. 4 lub więcej. 2. I ostatnia szansa. 4. Nie wygrałam, więc ten boss idzie. Przesuwa się o 1 stopień. A nawet o 2. Dobra. Jestem w więzieniu. Mieliśmy też pomysł też nagrać, a ja mówię, może tą nową grę. No nie, muszę. Ale piątala. Z kim walczę? 4. Ja cię. I jeżeli nie Jak wygramy będzie z jeszcze raz 4, to mam jeszcze 3 szanse. Jak Jest! Wygrałem. nie wygraliśmy z bossem, to kładziemy go tutaj koło planszy. Na środku planszy prawie. Bo go kładziemy na środku planszy, jak nie wygraliśmy z bossem. Ty przegrałeś z 2. Ja cię. Ja nie przegrałam z 2 bossów. Ja z jednym przegrałam. Hajs nic nie znaczy. Skorupa i piątala. Dobra, Polecam wam, żebyście kupili tą grę. 13 minut. Ja cię. zaraz będziemy musieli chodzić. 1. Proszę, obyś nie trafiła jedynki. Ale też byś musiała stawiać. Tu gdzie ja. Dobra, mogę sobie zabrać. Nie zabrałaś mi. O, walka z bossem. Kto to? Poziom 5. Muszę wyrzucić więcej niż 5. To była moja lala. Znowu 3 szanse. 2. 1. Jest, wygrałem ostatniej szansy. Ja mam 3 bossy. Dajcie mi moje kostki. Ile tam było? 40. 40. Raz, 10, 20, 30, 3,5. 40. 3,5. Ile my mamy piątek? Dobra, ja chcę rzucać. Skorupa. Dawaj 3 monety, to 1 piąta. No nie tu, tylko tu. Ja wyrzuciłam poł. 4. Ja wyrzuciłam poł. Boss? No nie, to twój. No mój boss, oddawaj. Dobra. On mi zabrał mojego bossa. To lalę mi zabrał. Nie wiem, nie pewnie. Dobra, ludziska kończymy. Para.